Культурэм иунэу къуаджэу Гъобэкъуае дэтым джы Къат Теуцожь ыцӏэ ехьы. Ащи изакъоп, мыщ укъызэрэчӏэхьагъэм лъыпытэу Теуцожь идунай укъыхэфагъэм фэд. Культурэм иунэ идэпкъхэр Теуцожь иӏофшӏагъэхэмкӏэ гъэпкӏагъэх ыкӏи икъоджэ гупсэ сурэтишъэрэ тӏокӏитӏурэ тынэу къыфишӏыгъ ыкӏи ахэмкӏэ культурэм иунэ икъатитӏу гъэкӏэрэкӏагъ. Джащ тетэу культурэм иунэ зашӏыгъэм щыублагъэу Къат Теуцожь ыцӏэ епхыгъ. Джыри 1142-рэ илъэсым керамикэм хэшӏыкӏыгъэ панно инкӏэ мыщ ичӏэхьапӏэ идэпкъхэр Теуцожь ыгъэпкӏэгъагъэх. Икъуаджэ итарихъ ащ къыщиӏотагъ. Мары Гъобэкъуаехэр Лениным фатхэх. Мыдыкӏэ икъоджэгъу ашуг цӏэрыӏоу Теуцожь Цыгъо иджэныкъо машӏо кӏэлъырыс. Ежь сурэтышӏэри мы панном хэт. Тхэкӏо цӏэрыӏоу Ӏэшъынэ Хьазрэт игъусэу культурэм иунэ игъэкӏотыгъэ гъэцэкӏэжьынхэр зыщашӏыхэм мыри агъэкӏэжьыгъ. Мы шъулъэгъурэ мозаикэм фэдэ зырыз республикэм къинагъэ. Республикэ хэгъэкӏи хэгъэгум щашӏыжьырэп ащ фэдэ. Советский Союзым нахь ынаӏэ тетэу, нахь афэдэ направление зыфэпӏотым фэдэу лъэныкъо гъэзагъэу искусствэм иӏэтыгъэмэ джы ащ пылъыжь щыӏэп. Илъэс пчъагъэ хъугъэу Урысыем инароднэ сурэтышӏэ икъоджэгъухэм иӏофшӏагъэхэр тын афишӏыгъагъэх ыкӏи культурэм иунэ ахэр щаухъумэщтыгъэх. Унэр агъэцэкӏэжьыфэ сурэтхэри агъэкӏэжьыгъэх ыкӏи джащ тетэу гъэлъэгъоныкӏэ къызэӏуахыжьыгъ. Культурэм иунэу Гъобэкъуае дэтым Къат Теуцожь ыцӏэ зэрэфаусыгъэм фэгъэхьыгъэ унашъори сурэтышӏэм фагъэшъошагъ. Теуцожь вообще лъэшэу тырэгушхо, афэдэ цӏыфэу, афэдэ цӏыф зимыӏэ лъэпкъ ӏаджи щыӏ. 140 картин къыритыгъэу моджэ мы Дом культурэм чӏэт, ау 140 зи къыримытыгъами а елъытыгъэп, ар тефэтыгъ ыцӏэ фэтыусынэу. Картинэхэр ежь ыгу пыкӏыгъ къырити, ичыли ыгъэдэхагъ, райони ыгъэдахэ. Дом культурэ тызчӏэти машъо лъэгъу, непэ анахь Дом культурэ дахэу щыӏэмэ ащыщ ишӏогъэшхо къытэкӏи. Глава республикэ Мурат Къаралбеевичым къыддеӏи, мылъкоу хэхьагъэр бэдэд, тэ тирайонкӏэ тыфрикъутыгъап, ремонтышхо къытфаригъэшӏыгъ. Мыдэм галереешхоу джыдэдэм тызэрытым тыкъычӏахьэ къэс, пчэдыжьы къэс тэлъэгъу, ытӏани угу зыкъырегъэӏэты. Арышъ, Къат Теуцожь тэ тщыщэу тэлъытэ. Ишӏахэр макӏэп, итхылъхэми тяджэ, и ӏэшӏагъэми мафэ къэс тэлъэгъу, тынэгу кӏэт. Къат Теуцожь иӏофшӏагъэхэу икъуаджэ ритыгъэхэм янахьыбэ Гъобэкъуае фэгъэхьыгъэх. Ицӏыкӏугъо гукъэкӏыжьых, ичылэгъу цӏыф цӏэрыӏохэм, нахьыжъхэу яхьакӏэщ щызэхахьэщтыгъэхэм, игъунэгъухэм, игупсэхэм ятеплъ. Ежь шъхьэихыгъэу къеӏо, и Гъобэкъуае пчыхьыпӏэ елъэгъу. Сицӏыкӏугъ слъэгъурэр зэ сятэ сыригъусэу, зэ сянэ сыригъусэу, зэ Пщыщэ ӏушъу, кӏо зэкӏэ угу къэкӏыжьына, пчыхьыпӏэкӏэ Гъобэкъуае бэрэ сыкъакӏо. Сыдэт Гъобэкъуае, джа къогъоу сызыкъуахьытыгъэхэр, сикӏопӏахэр сикӏалэ зэхъум. Сылъапцӏэзэ къызщычъахьытыгъэ гъогур, гъогубагъэр. Моу непэ слъэгъугъэу чӏыгум сытетыгъэм фэдэу пчыхьыпӏэр азыфасэу, джащтэу бэрэ сэлъэгъу. Урысыем инароднэ сурэтышӏэу Къат Теуцожь джы къызнэсыгъэм икъуаджэ исурэт етхы. Ахэмкӏэ ащ итарихъи зэбгъэшӏэн плъэкӏыщт. Ежь Гъобэкъуаехэми Къат Теуцожь якӏас, лъытэныгъэ фашӏы, къырагъэблагъэ, ӏокӏэх. Сыда пӏомэ Къат Теуцожь сурэтышӏэ ӏэпэӏэсэ къодыеп ыкӏи къэбарӏотэ ӏаз. Гъукӏэлӏ Сусан, Лӏэхъусэжъ Амир, къэбархэр.